Malam itu, Rani sedang sendirian di rumah. Dia memutuskan untuk mandi setelah hari yang panjang. Saat sedang di kamar mandi, handphonenya terjatuh ke lantai. Tiba-tiba, suara ketukan pelan terdengar dari balik pintu kamar mandi. Rani berhenti sejenak, mengira itu hanya imajinasinya. Namun, suara itu semakin keras dan pintu kamar mandi perlahan terbuka. Di balik pintu, muncul sosok tinggi dengan wajah datar seperti kertas, tubuhnya memanjang ke atas seolah tak berujung. Itulah Mr. Gepeng. Sebelum Rani bisa berteriak, sosok itu mendekat, menatapnya dengan mata hampa. Dan dalam sekejap, layar handphonenya memudar, menyisakan bayangan kelam Mr. Gepeng yang menghantui seluruh rumah.